tous, j'espère que vous allez. Cette vidéo, Inch'Allah, غادي يكون الدور ديال chapitre 7 من لو dernier jour d'un condamné. في هذا الشابيتر هذا لو ناراتور كان مازال باقي في البريزون ديال بيسيتر، وكان كيفكر مع راساتو كيقول مثلا يعني انا كاع كتبت ونقتل الناس الاخرين، ولكن شمن فائده غادي نجلبها الا نقتل الاخرين؟ الوغ انا ما نقدرش نقد راسي انايا. وكيتمنى في نفس الوقت كو سون جورنال يقدر يكون نافع شي نهار. دونك نبداو بالبروميير كيسيون اللي هي سيتوياسيون. سيتوياسيون نقدروا نقولوا le narrateur se demande quel intérêt peut-il tirer en sauvant la vie des autres alors qu'il ne peut sauver la sienne. Ou là, le narrateur espère que son journal puisse être un jour utile. Ou là, بصفة عامة نقدروا نقولوا le narrateur هاي situation كاين جوج ديال لي بروبوزيسيون. إما نديرو le narrateur a été condamné à mort et transféré à Bicêtre pour un séjour de 6 semaines، ولكن هذه plus générale. ولا نديرو الثانية le narrateur se demande quelle raison quel intérêt peut-il tirer en sauvant d'autres têtes alors qu'il ne peut sauver la sienne. أنا درت واحد الفوت. La vie des autres. La vie des autres. Se demande quel intérêt peut-il tirer en sauvant la vie des autres alors qu'il ne peut sauver la sienne. Et espère que son journal être un jour utile. Douzo la deuxième question. Le narrateur regrette plusieurs choses. شنو هما هاد الحوايج هذا؟ شنو هما هاد الحوايج؟ الحوايج اللي ندم انه فقدهم. الا شفنا في الشابيتر عندنا le soleil, le printemps, les champs pleins fleurs, les oiseaux qui s'éveillent le matin, les nuages, les arbres, la nature, la liberté, la vie, tout cela n'est plus à moi. Donc le narrateur regrette la perte de le narrateur regrette la perte du soleil, la nature. المهم داكشي كله اللي وريتكم دابا. وباش في هاد البارتي هادي دار لنا واحد الفيغور دو ستيل. استعمل واحد الفيغور دو ستيل اللي هي لونيميراسيون. نقولوا en utilisant la numération. Troisième question, vers la fin du passage, une idée dangereuse tente le narrateur. شنو هي هاد l'idée اللي جاتو؟ يعني في النحو النهاية ديال الباساج واحد l'idée يعني جهنمية ولا خطيرة جات لو ناراتور. شنو هي هاد l'idée هادي؟ هاد l'idée هادي هي دو سو سويسيدي. إلا شفنا vers la fin l'humble idée à se briser la tête au mur de son cachot. Donc l'idée de se suicider en brisant la tête au mur de son cachot.
ندوزو الكاستيون الاخرى اللي هي شنو هما لي فراز دومينونت في هذا الباساج هذا. عندنا جوج ديال لي فراز، عندنا دي فراز اكسكلاماتيف وعندنا لي فراز وعندنا لي انترجيكسيون. هاد لي فراز اكسكلاماتيف بحال كيخليونا نعرفوا المشاعر ديال هاد لو ناراتور، nous permet de deviner les émotions du narrateur. Les émotions du narrateur. عندنا la souffrance, l'angoisse, بزاف المهم كاع المشاعر. وعندنا des interjections هادو s'adresse au lecteur à lui ou حتى le narrateur lui-même. والفائده ديالتهم انهم بحال كيترجموا لينا اليقين ولا ماشي اليقين، الشك في ديال لوفر ديال لو ناراتور، يعني l'incertitude du narrateur quant à la postérité et l'utilité de son œuvre. Donc l'interjection qui s'adresse et à lui-même. À lui-même. هادي كم traduisent l'incertitude du narrateur quant à la postérité et à l'utilité de son œuvre. ندوزو الكاستيون الاخرى اللي هي l'argument développé. هنايا عندنا واحد l'argument développé باللي لي زيكري ديال هاد لو ناراتور يقدروا واحد النهار يكونوا ايتيل، يقدروا هادوك الناس اللي كونداني مور سواء كانوا انوسون سواء كانوا كوبابل، ويحبس. راه كاين واحد الجمله في شابيتر arrêter le juge prêt à juger. وفي شابيتر 6 كاين عندنا mettre leurs mains ou ses mains moins légères. هادشي اللي كاين. نكتبو l'argument développé. L'argument ces écrits peuvent être un jour utiles. Sauver des innocents coupables. Arrêter les juges le juge prêt à juger. وبغيت نقول واحد الحاجه باللي في هذا الشابيتر هذا كنلاحظوا بحال لو ناراتور كيحاول انه ينقذ حياته هي الاولى. لو ناراتور cherche de sauver sa vie en priorité, ou la pense
en priorité ou la pense à sauver sa vie en priorité. كيفاش نقدروا نعرفوها؟ انطلاقا فاش يقول زعما شنو هو l'intérêt qu'il peut tirer من إنقاذ الرؤوس ديال الناس اخرين alors qu'il ne peut sauver la sienne. هذا دليل على انه كيقلب ينقذ حياته en priorité. هادشي اللي كاين في هذا الشابيتر هذا، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه فهمتوه، ونخليكم في امان الله.